ʻIa haere anaʻe mātou tāiʻa, ʻaita rātou faʻatura faʻahou nei ia mātou. Nō te puipui ra mātou, ʻaita rātou faʻatura, haere roa mai ʻo rātou i mua ia ʻoe, nō te hopu, e? Nō te haere faʻaʻiteʻite te mau rātere, te vāhi o ia, tō mātou vāhi mea nehenehe roa. ʻAita e noaʻa faʻahou i te mau tamariʻi Nuʻuroa i te faʻaʻoromaʻi, tē faʻaʻite mai nei tō rātou mau manaʻo taʻahoa, inaha hoʻi i mua i te feiā e hopu ʻōpūpū nei, ʻaita rātou e faʻatura faʻahou nei i te pātere māʻa a teie mau taʻata tāiʻa nō Punaʻauia. Teie parau peʻapeʻa te faʻaruʻeraʻa mai o Céline Hoʻiʻore, pāpaʻi parau rahi nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, vahine o te amo mātāmua roa i te tiʻaraʻa ʻorometua nō te faʻaroʻo, ʻua reva i roto i te 68raʻa o tōna matahiti. I Mamaʻo, ʻua ʻiriti te fare ʻānoʻihi i tōna mau ʻūputa i te huiraʻatira i te mau metua atoʻa nō te mau piahi e haʻapiʻipiʻi nei i te tōroʻa rimaʻī, rāveʻa atoʻa teie nō te ʻumeraʻa mai te feiā i ʻanaʻanatae nei i te mau tōroʻa e vai nei i te pū haʻapiʻiraʻa. Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, e ʻiritiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tē tiʻa mai nei te feiā rāvaʻai nō Nuʻuroa, nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo taʻahoa i te mau fatu pahi e hopu ʻōpūpū nei i roto i te tai nō Vaiparaoa i Punaʻauia ra, mā te ʻore e faʻatura i te feiā tāiʻa. Te piʻiraʻa a te tāʻatiraʻa tamariʻi Nuʻuroa i teie mahana, ʻia rave te ʻoire i te tahi faʻatureraʻa, teie mai ra te pūʻohuraʻa, Mataʻi Horaʻei, Laure Philibert. C'est une zone, il y a des raies là. Mea heifara tō ariʻi ʻo Douglas mau tamariʻi teie nō Nuʻuroa nei. ʻO Vaiparaoa, te vāhi hōrueraʻa e tautairaʻa mai te tau o tō rātou mau metua, tae mai ia rātou. Teie rā i tae noa atu ā tau matahiti, ʻua riro atoʻa ei vāhi ʻohiparaʻa nā te mau pahi hopu ʻōpūpū. Te hepetoma e te hopeʻa hepetoma, ʻaita e ʻoromaʻi faʻahou ia rātou. Vāhi tāiʻa ra nō mātou, e pātere māʻa teie. Nā roto mātou e haere pupuhi i te iʻa nō te ʻāfaʻi nei iho tā mātou mau ʻaura māʻa, teie tā mātou vāhi. E teie mahana, ʻua riro te vāhi e nō rātou teie nei, e ʻere nō mātou faʻahou teie nei. E hiʻo mai, e feruri maitaʻi, ʻia tae terā mahana e tupu e te fifi e hatu. Terā tā mātou hinaʻaro. Faʻaara, sīnene tāna e tauturu mai. Teie rā tā, ʻa tahi hepetoma i te faʻataeraʻahia e te tāʻatiraʻa tamariʻi Nuʻuroa i te faʻatereraʻa ʻoire. E teie fifi hoʻi, e ʻere ia nō teie mahana. ʻUa ara te ʻoire, ʻua tītau atoʻa i te pū faʻatereraʻa e faʻatureraʻa i te mau ʻohipa rau o te moana. ʻUa tae ʻena te rata faʻaararaʻa i te DPAM, te aniraʻa i te DPAM, i haerehia mai, hiʻopoʻahia te mau vāhi hopuraʻa, vāhi tūtauraʻa, nō te mea, ʻua rahi roa te vāhi tūtauraʻa i te ʻōtuʻe tō mātou, e ʻo tā mātou i ani i te DPAM, haere mai, te haʻatītīʻaifaro i te fifi, e ʻo vai te mau taiete ʻo tei haʻamau i tā rātou mau vāhi tūtauraʻa, mā te ani ʻore i te parau faʻatiʻa i te hau fenua. Terā te tahi ʻohipa rū ʻo tei anihia, tae mai teie mahana ʻaita e pāhonoraʻa, mai roto mai te DPAM, e ʻua ani faʻahou i te DPAM i teie inanahi ra, ʻia pāhonohia mai teie aniraʻa tā te ʻoire. E tōmite rāhui atoʻa tā Punaʻauia tei roto rā ia i te faʻaʻāpīraʻa. Teie rā, te manaʻonaʻoraʻa a tōna tāvana, mai ia Moʻorea atoʻa ia, te haʻamauraʻa i tāna tāpura tiʻaʻau, i tāna faufaʻa moana. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou, muri aʻe te ʻati i tupu ā piti mahana i teie nei vai ra, ʻo niʻa i te tamariʻi tei hōhoni haʻapohehia e te hōʻē ʻurī, te uiraʻa e hoʻi mai nei i teie mahana nei, tē rahi noa atu ra te ʻurī ʻōvere i te fenua nei, vetahi e fatu iho ā tō rātou, i mua rā i te mau ʻurī ʻataʻata, nā vai te mau hōpoiʻa e amo ʻia hōhoni ana teie mau ʻurī i te taʻata, pāhonoraʻa Mere Teato e ʻo Nicolas Perez. I teie ra pū, tē vai noa ra te māuiui rahi e te ʻoto. I muri i te ʻati i tupu monirē i topa aʻe nei nō te teimaha o te ʻohipa i orahia mai e te mau pupu faʻaora taʻata, ʻua fārerei atoʻa rātou i te taote mānava. Pupu mātāmua, tē haere atu i te rava nō te fārereiraʻa ia teie taote, nō te tautururaʻa, nō te tāuʻaparauraʻa. E te piti o pupu e haere atu i teie avatea. E nei te hōʻē ʻohipa mātauhia e mātou. Mea hoʻi e metua anaʻe tātou. ʻIa tupu atu te fifi i niʻa i te mau tamariʻi, e faʻariro mātou te mau tamariʻi, e tamariʻi atoʻa nā mātou. Hōʻē ʻati pohe e ʻore i te pinepinehia, teie rā, e fifi mau teie i te fenua nei i teie mahana, e inaha i Tahiti iti, ʻua maraʻa te nūmera o te ʻurī e ʻōvere haere nei. ʻUa roaʻa paʻi te ʻoire i te tahi taʻata faʻanaho nō te ʻohiraʻa hoʻi te mau parau ʻūrī ʻaita e fatu, rātou mea rahi terā mau ʻūrī, nō te matahiti e piti, e piti taime mātou te niniuraʻa mea tāʻonohia, nō te ārai, pēnei faʻature te mau fatu ʻūrī, ʻaore te mau ʻutuāfare piti ʻūrī e paʻi rahi roa. I mua i teie ʻati ʻua ʻōpua te mau tāvana ʻoire nō teie rapū e rave ʻāmui i te ʻohipa nō te ārai, ʻeiaha teie huru ʻati ʻia tupu faʻahou. ʻOhipa tā mātou e feruri ra, tēnā poʻipoʻi iho ā, ʻua tāuʻaparau na māua te tāvana nō teie rapū Hitiaʻa o te Rā, ia tāvana Willie. Nō te ʻimiraʻa hōʻē rāveʻa, nō teie hoʻi mau ʻūrī. E rave ʻāmui māua te ʻohipa, mātou te ʻohipa, nō te paturaʻa mai hōʻē vaʻiraʻa ʻūrī i niʻa i te plateau Tarawa, ʻua ʻite mai te fenua, toe noa teie nei te paturaʻa. I te reo o te hau fenua, e tiʻaraʻa tō te fatu ʻūrī e tō te mau tāvana i mua i teie ʻati i tupu. Hau atu, ʻua faʻataʻa te hau fenua i te tahi mau tuhaʻa moni nō te tauturu i te mau ʻōpuaraʻa, nō te ārairaʻa i te mau ʻūrī ʻōvere. Tē tauturu nei te hau fenua i te mau tāʻatiraʻa i roto i tā rātou mau tere nō te pāteheraʻa i te mau ʻūrī. Teie matahiti, 60 mirioni faʻataʻahia nō te reira. Tē tauturu atoʻa nei mātou i te mau ʻoire nō te paturaʻa i te hōʻē vāhi nō teie mau ʻūrī. Teie mahana, e toru ʻoire ʻo tei fānaʻo nei i te reira. Punaʻauia, ʻArue, e ʻo Popora. Vāhi fāriʻiraʻa ʻūrī, pāteheraʻa i te mau ʻūrī e ʻōvere, tāpaʻoraʻa i te fatu ʻūrī, ʻua rau mau rāveʻa i ravehia nei i mua i te fifi o te mau ʻūrī e ʻōvere hānoa nei. I te pae o te faʻahoturaʻa faufaʻa o tō tātou fenua, roto i te pūʻohuraʻa a te piha hiʻopoʻaraʻa faufaʻa CTC, tē faʻahitihia nei te fifi o te poritita nō te faʻamahuta i te ʻohipa faʻaʻapu. ʻIa au te tītorotororaʻa ravehia e te pū CTC, topa roa te faito o te tāpihoʻoraʻa māʻa nō te fenua nei, ʻia faʻaauhia i te māʻa nō te ara mai, 63 miria farāne te haʻamauʻaraʻa nō te māʻa faʻaʻapu poroʻihia mai nā te ara mai, ʻāreʻa rā i te fenua nei, 34 miria farāne te moni ʻoʻotihia nā roto mai i te tāpihoʻoraʻa o te māʻa nō tō tātou fenua, mau nūmera faʻaharuharuhia mai, mai te matahiti 2020, tae mai te matahiti 2023. E teie parau peʻapeʻa nā tātou, ʻua faʻaruʻe roa mai ʻo Céline Hoʻiʻore i roto i te 68raʻa o tōna matahiti, e vahine mātauhia teie i roto i te faʻaroʻo pāpaʻi parau rahi nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, ʻo ʻoia te tahi vahine ʻo tei amo i te tiʻaraʻa ʻorometua, mate ʻore rā, i haʻamanahia i te ʻāpoʻoraʻa ʻĒtārētia, ʻua ʻaro rā, ʻia fāriʻihia te vahine i niʻa i teie tiʻaraʻa teitei nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Sam Teinaore. Mea tano te ʻohipa, te parau a te Atua e haere mai, e ʻāpiti i roto i te ʻohiparaʻa, tautururaʻa. Mātau maitaʻihia ʻo Céline Hoʻiʻore nō tōna marū, tōna ʻaravihi e tōna itoito nō te amoraʻa e te arataʻiraʻa i te mau tāpura ʻohipa i hōroʻahia iāna. Matahiti 1980, ʻua noaʻa iāna i te tiʻaraʻa ʻorometua i te fenua Fiti, terā rā, eʻita i fāriʻihia e arataʻi i te mau pureraʻa. I roto i te faʻanahoraʻa PTC, ʻua ʻorometua rātou. Nō terā noa rā mea, ʻaita tā tātou ʻĒtārētia i fāriʻi atu ra te vahine ʻei ʻorometua. Nō reira au i neʻa mai hoʻi ia terā ʻutuāfare ʻorometua, tāne noa hoʻi e tei ʻitehia ʻei ʻorometua. Noa atu ia ē, hōʻē ā tā rāua parau pūʻite e te vahine, e ʻua faʻatāhinu-atoʻa-hia i ʻō. Teie rā, ʻua tūraʻihia ʻōna e John Doom nō te rohiraʻa i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa ʻĒtārētia nō Pātitifā e nō te ao taʻatoʻa, noaʻa mai te ʻaravihi nō te amoraʻa i te mau tiʻaraʻa teitei i roto i te ʻĒtārētia, matahiti 1995 rā, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Jacques Ihoraʻi, ʻua fāriʻihia te mau vahine i te ʻauʻa pipi, i teie mahana, 20 tiʻahapa vahine e amo ra i te tiʻaraʻa ʻorometua nō te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Matahiti 2001 rā, te amoraʻa o Céline Hoʻiʻore i te tiʻaraʻa pāpaʻi parau rahi nō te ʻĒtārētia Porotetani, 23 matahiti i te amoraʻa, ʻua riro mai ʻei pou nō te faʻaroʻo Porotetani. Tano paʻi parau e fātata hoʻi nā ʻō tō hape ʻō, mea ʻorometua aʻe tō hape ʻō nei te tahi mau ʻorometua, ʻeiaha pauroa, te tahi mau ʻorometua, i niʻa i te ʻohipa, i roto i te parau, i roto i te arataʻiraʻa, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e te oraraʻa o te nūnaʻa. Terā, nō reira tō te ʻutuāfare Hoʻiʻore, fāriʻi mai te tāpaʻo tāmahanahana e te aroha ia ʻoutou nā niʻa i te iʻoa o te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i te faʻatere o Tino TV nei. Homa, tere roa na tātou i māmāʻo aʻera, raro aʻe i te faʻatereraʻa a Ana Tauariʻi Tamariʻi te raʻatira, ʻua iriti te fare ʻanoʻihi i tōna mau ʻūputa i te huiraʻatira i teie mahana nei, te fā, ʻoia hoʻi, te faʻaʻiteʻiteraʻa i te mau taoʻa hāmanihia e te mau piahi o teie fare haʻapiʻiraʻa, e te ʻumeraʻa hoʻi i te feiā atoʻa e ʻanaʻanatae nei i te ʻohipa rimaʻī. Jeanne Tino Rua e ʻo Vaimiti Elo tei tāpapa atu nō tātou i te faʻanahoraʻa, ʻa hiʻo mai. Là, mon fils, je n'attendais pas qu'il fasse ce genre de choses. Et je suis très contente. E ʻere i te tiʻotiʻoraʻa rahi nei, nō roto mai iā Leila e ʻo Hirama, te metua ia nō Heinoa, piahi nō te fare ʻanoʻihi a piti matahiti i teie nei, i roto i te tuhaʻa nō te raraʻaraʻa. I mōʻore ā rātou i te faʻaea ai, e ʻaita roa atu i manaʻo e fāriu i tā rāua tamaiti hopeʻa i niʻa i teie nei tōroʻa. Poʻipoʻi haere mau nei te pahi, ʻo se ana nei te pahi, ʻo te nānā hoʻi mai, parau maha te hei, haere mau te iana, mai terā nō pō, māna. Ā, toitoi roa ia, toitoi roa ia. Te paʻi, te pono manaʻo, te paʻi faʻaruʻe. Alors déjà, avant de I te haʻamataraʻa hou tōʻu tomoraʻa i roto i te pū, ʻaita roa atu vau i ʻite i te ʻohipa nō te raraʻaraʻa, maoti te mau haʻapiʻiraʻa i ʻaravehia e au i te matahiti i muri nei, e tītau vau i te parau tūʻite BPMA, hou ā haʻamau atu ai i tāʻu ʻimiraʻa faufaʻa. Vie active, hein. Tei pihaʻi iho ia te vahine, ei vānaʻa vahine, nō te raraʻa, raranga matua, tō Heinoa e haʻapaʻari nei i tōna ʻite. Taʻa ʻē noa i te haʻapiʻiraʻa i te mau huru raraʻaraʻa e vai ra, tītau-atoʻa-hia i te haʻapāutuutu i niʻa i te faufaʻa mau e te ʻāʻai o te mau huru raraʻaraʻa e vai ra. I niʻa i te parau o te paparaʻa tupuna, haere mai e te parau o te raraʻa, e pāpaʻihia tōna parau i niʻa iho i te parau o te raraʻa. Nō te mea e ʻere atoʻa te Tuamotu mea nanaʻo, ʻaore rā mea pāpaʻi te mea ia te hōʻē tui ra. Teie nei, faʻahoʻi mai rātou, rave mai rātou i niʻa i te parau o te raraʻa, i terā rā tau. E ʻere nō te hāmani nō te mau ʻete ra te mau pēʻue, ʻaita, tē vai ra hoʻi tōna parau i muri mai. E ʻite ia mātou ē, terā raraʻa, nō terā ia ʻōpū fētiʻi. Terā pāpaʻi i niʻa i terā hōhoʻa raraʻa, nō te tahi ia ʻōpū fētiʻi. Mea nā reira i terā rā tau. Nō teie matahiti, hau i te 30 rahiraʻa mau piahi e fāriʻihia nei e te fare ʻanoʻihi. E haʻamata te mau tataʻuraʻa nō te tītau i te hōʻē pārahiraʻa i te ʻāvaʻe Tiurai e haere mai nei. Terā mai māmāʻo pauroa tātou i Nukuhiva i teie nei, ʻua fāriʻi te huiraʻatira ia Marcus Winter nō Aotearoa, ʻo tei faʻahoʻo nei i te tahi mau tuaʻaʻai nō Pātitifā mā te faʻaʻohipa i te one, haʻutiraʻa ora o tāna i piʻi taipu rākau, toru taime tō rātou haʻutiraʻa i roto i te fare ʻāmuiraʻa Vainaho i Taiohae, piri te 450 taʻata tāpapa atu i te haʻutiraʻa ora, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Mere Teato i niʻa i te mau hōhoʻa a Nathan Hoʻokena. I roto i te fare ʻāmuiraʻa Vainaho, hōʻē paruai teie e haʻapuroro nei te hōhoʻa e tāviri tiʻahia ra. Te manimani rima o te tahuʻa Māori e faʻahiti nei te tuaʻaʻai nō Aotearoa i niʻa i te one. Mea faʻahiahia roa nō mātou i te mātaʻitaʻi i te hōʻē tahuʻa tei tere roa mai, mai Aotearoa roa mai, nō te haʻuti i mua ia mātou e tāna one. ʻAita vau i ʻite noa aʻe i te huru haʻutiraʻa ʻa tahi nei rā. ʻA tahi haʻutiraʻa nō teie huiraʻatira nō Nukuhiva, te fā, ʻia ʻiriti te ʻāparauraʻa i niʻa i te mau hiroʻa nō te moana nui a Hiva, nā roto i te mau huru ʻāʻai. L'idée, c'est effectivement de Tā mātou i manaʻo nā mua roa, ʻia fārerei te nūnaʻa nō Pātitifā. Nō te faʻaora faʻahou ia rātou teie mau ʻāʻai. E i muri, ʻia ʻite rātou te mau tūʻatiʻatiraʻa e vai ra i roto ia rātou, te mau ʻāʻai, e tō te māʻohi iho. Terā tāʻu i ʻapo mai i roto i teie mau ʻāʻai. Tē vai ra te moana Hiva, mea huru ʻaʻano mau. E tē vai ra teie mau nūnaʻa e ʻōpū fētiʻi rātou, hōʻē ā aʻa, e ʻua ineine i te ʻōperea i tā rātou mau peu tumu. Hōʻē pō mātaʻitaʻiraʻa i te hōhoʻa haʻapurorohia, e te hōhoʻa tāviri pai, e faʻatomo ia ʻoe i roto i te ʻāʻai o te ao Māori e te ao māʻohi. I tōʻu manaʻo, ʻua hōroʻa ʻo Marcus Winter i te hōʻē poroʻi pāpū i te pae hopeʻa o tāna faʻaʻiteʻiteraʻa. ʻUa pāpaʻi ʻoia, ʻa hiʻo tō mau atua, ʻa peʻe i te mau vaerua, e ʻa vai araara noa tō mata. Te fā teie mahana, e faʻafārerei te huiraʻatira o teie tuhaʻa, hōʻē hōhoʻa nō rāpae mai, e nō te faʻaʻanaʻanatae i te mau tama nō te fenua Mātuita, e nō te huiraʻatira. Ananahi pō, e te 2 nō mē, e tiʻa mai ʻoia i te fare Tauhiti Nui i roto i te piha teata iti e te 7 nō mē i Punareo, i Moʻorea. Hoʻi mai tātou i Tahiti nei nō tā tātou ʻāpī tūʻaro faʻahoperaʻa i teie veʻa, e hiʻo mai tātou i te tataʻuraʻa pāʻiraʻa pōpō, faʻataʻahia nā te mau piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa tūʻaro i te mau fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō te fenua nei, hitu fare haʻapiʻiraʻa tei pāhono i teie fārereiraʻa, Mataihoraʻa, Oriano Tefau, te mau haʻapāpūraʻa. E pae fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa e tūʻaro nō Tahiti e piti tō Raʻiātea. Fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa e tūʻaro nō Uturoa e tō Hitiātea. Tei tāpaʻohia nō te tuhaʻa hopeʻa o te tataʻuraʻa o te paeraʻa pōpō nā te mau fare haʻapiʻiraʻa. E te mau fārereiraʻa, mea faufaʻa nō te feiā faʻaineine te haereraʻa mai hiʻo i te fāito o te feiā ʻāpī i roto i teie tūʻaro. Fā terā hoʻi nō te faʻaineineraʻa, nō te hiʻohiʻoraʻa atoʻa i te mau feiā ʻāpī nā Raromataʻi mai, tā mātou paʻi te paʻi i teie nei pauroa mahana, nō terā ia mau tūʻaro teie nei, mai terā nehenehe mātou e fāfā, e hiʻohiʻo parau taureʻareʻa. Pūai tō mau feiā nō Raʻiātea, nō te mea tei roto rātou parau club Raʻiātea, mea haʻuti e teie nei parau. Nō te haʻutiraʻa te mau piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa te tara o Maiʻa o tei tītau nei te tāpeʻa i tōna tiʻaraʻa ʻaito. ʻUa upoʻotiʻa i niʻa iā Uturoa, ʻua manuia rā ʻo Uturoa i niʻa iā Pauro Gauguin. E fāito maitaʻi tō ʻō nei ʻia faʻahuia iā mātou i Raʻiātea. Te fāito fédéral, ʻō nei e te excellence i Raʻiātea. ʻUa faʻaitoito rā mātou i te haere e faʻaʻite, tei ʻō nei mātou nō te haru i te rē. Tae noa atu i te tataʻuraʻa, ʻua riro atoʻa teie mau fārereiraʻa nā te mau piahi o te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua nei, ei faʻaʻiteraʻa i te vai pāpūraʻa o te paeraʻa pōpō. Terā i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa i teie pō, māuruuru maitaʻi tō ʻāperaʻa mai tā tātou nei veʻa, faʻaea noa mai i niʻa iā TNTV, roto maʻa te miti te veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai e Mike Leral, mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a TNTV.